Hi guys. Today's video. We're gonna make you know. Ganun na nga. Tama yung naisip niya. So, nandito po kami ngayon sa bahay. Araw-araw naman. Yan. Ilang toyo. Opo. Hindi pa. Tsaka nandito po ngayon ang aking ama. Na si... Pa! Hi ka sa vlog ko. Hi. Hi. Yan. Ang ulam namin ay sardinas. Mahirap lang pukas kami. Ito po ang aking kuya. Sino to? Ha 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 ha